Мин Хада 5 кило гынтый курдукте. Такы ханды. Бары кинини убаастыллар этэ. Хотторон бу улаханнык ытаабытым. Иван Николаевич утары үлэлиирин дьоннор бааллар эбит. Онно дьэ дьэ биллэхпит. Баҕар атын дьылҕалаах буолуом этэ дуу диэн спортсмен буолбатаан буолла. Дары туох баар киһитэ националист туохтаах. Дары куамаат кэпсэтэр этэ Оннук бэйэлэрин уҥуохтарын албынныыллар. Түөрт сылы быһа уонна киилэни үүрэ. Даже маннык үүрэҕим өйдөрүтэ. Эмиэ яһан түөрэбин дэй. Аамай күүскэ кынаттаабыт тылларын өйдүүгүн диэн. Хаха эригэр бар улахан турдииры бардык кэлбит. Инник момены, блин, ким да билбэтэ буола. Просто бу кэпсиибин. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн Александр Степанович Контоевка ыалдьыттыы сылдьабыт. Училище Олимпийского резерва олоробут. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Олимпийскай эрэллэр училищета Первай замынан үлэлии олоробун. Уже сэттис сылым. Бүгүҥҥү Александр Степановичтыын кэпсэтиибит Иван Николаевич тула буолуоҕа. Киниэхэ анаан биһиги өйдөбүнньүк киинэ уста сылдьабыт. Онно сыһыаннаах бу интервью буолар. Вот онон Иван Николаевич туһунан ордук элбэҕи кэпсэтэ сатыахпыт. Оннук ба. Ну, Александр Степановичтан ыйытыахпын баҕарабын. Хаһан манна бастаан уорга үөрэнэ кэлбиккитий? Онон Иван Николаевич уже бар туда. Мин баллаҕына 1996 сыллаахха саас Чурапчыттан кэлбитим манна. Олимпийскай эрэлэргэ аҕам киллэрбитэ. Кэлээппин кытта Уйбаан Николаевич суох этэ. Билбэт буоллаҕым, оҕом буоллаҕым. Хас кылааскыный? Онуска, үһүс чэппэргэ, аҥа дьикайдан. Сыйа баайы уолаттар кэпсиллэр ба. Уйбаан да Уйбаан диэн кэпсиллэр ба. Туох Уйбаан, туох киһитэ диибин була. Туох дьаҕайдаах тренер. Бары Уйбаантан куттан да куттан буолаллар. Уйбаан кэллээ кэһэтэлиир ол диэн. Бара халлаллар этэ. Туох дьаҕайдаах киһитэ. Онтон дьэ бидде саас кэллэ. Дьэ аҕыйах 2-3 нэдиэлэнэн кэллэ. Ол хураазы миигин көрсө түстэ туохха. Нертана залтан таххан истэҕим. Контуйуп кэлбиккин дуу инде сразу чувствуйдатым. Ээ бу сылдьар эбит диэн. Мантан миэхэ дьартанан туох баатык кэпсэтте. Строгий баатык. Тетам да. Ол кэмтэн Уйбаан Николаевичка дьартанан бардаам да. Ол көрсүбүт кэнтэн. Дьакай туох этэ кытаанах ирдэбиллээх ылысанан сыллаах уруктаах киһи этэ. Аны кини хантан кэлбитэй? Кини ыраах оҕуру сбортан кэлбитэ. Сбортан баһылаах, ду күрэхтэһииттэн да. Училище оҕолорун илдьэн аннара күрэхтэһэн сборданан кэллэҕэ дии. 1996 сыл Олимпиада сыла этэ. Уонна туох сыла этэ. Бастакы Дети Азии сыл этэ манна. Бастакы оонньуулар. Биһи возрастпыт этэ. Мин өйдүүрбүнэн Иван Николаевич ол команда эппиэтинэстээх тренер этэ. Кини салататынан сборнай талыллыахтаах уонна бэлэмнэнэн кыттыахтаах. Ол иннэ били үһүс нүөмэр этим республика. Икки уол миин кыайаллар этэ. Уус Алдаҥҥа ким диэн дэриэбинэ бар Сыырдаах диэн. Туора күрэхтэһиитэ буолбута онно миин ол икки уол кыайбыттара. Биирэ Бороҕонтон Бороҕон спортшколаттан сылдьар Москвитин Петя диэн этэ. Биирэ уоллаан бу Жиша Максимов Сэмэн диэн. Миит арый биир сыл улахан уол. Только бигэ берем. Мин арый хойут киирбитим. Олор миин кыайбыттара, онтон дьэ отборочный именно спартакиада буолла. Биир ый, дьэ балтараа ый буолуо биир ый буолуо манна дьарыктанаммын ол спартакиада школьников именно ким бастаабыт туохха киирэр сборнайга. Балтараа ый иһигэр Иван Николаевич салалтатынан дьарыктанан чиһин эттэххэ, ирдииллэрэ арый жесткай этэ. Ол ылайар аҕар этим икки дьарыкка күнүс утуйа аҕалабын онтон иккиһэ оннук нагрузка сылдьыбатах эппин Чурапчы Ап онно кэлэн оннук соһуйдаҕым выходной буолара дьиэм хата чугас буолан аҕам кэлэ ылар этэ тиийэммин сынньанаҕын аһаан син оннук ол спартакиада күрэхтэһиитигэр бастаан биһэбин ол икки уолбун сирэй сирэйгэ көрсөммүн кыайталаһабын хамаандаҕа киирэммин туохха бэлэмнэнэбин дети Азия сайын икки да үс сбор буолбута Тулагы дьарыктана артахпына иккис этапка да мин яаммын суоҥурааллар чордон киле суох диэн биһэллэр дети Азия хомойоммун бараабытым сбортан онно хата Иван Николаевич суох этэ Иван Николаевич кыһырара буолуо дии диибин барааллаҕым Иван Николаевич ханна эрэ сборга дуу ханна да хоҕуру сылдьыбыта. Кыыһырдаам кыһы буолла. Басты дети улахан курахтыы буолла. Уну кус кэмэ хаҕаммыта. Август онуһа ду хаһа ду. Август бесиэн буолла. Дьэбэр дьиэм чугас дьиэбэр тиийэн бараммын убайдарбын кытта кустуу бараалам. Дети Азии кэлэн көрбүтүм. Онно Иван Николаевич көрсөммүн моҕоллубутум улаханнык. Хайдах бортан бараалаан иккинума аны уже профессиональный тустуккун диир спортсмеҥҥин бэрээдэккэр булахан улахан тустук буолуон суоҕа диир була оннук өйдөөтөм да онтон оттон улахан көбүргэ айан бардаҕа дии кинилиин примерно кини салалтатынан Уйбаан Николаевич салалтатынан 2006 Илдьибитим онтон ол Белоруссия көстөөбүт. Иван Бутурольд. Иван Николаевич. Ол туохха дебит. Сбор контрольный схваткалар кэмнэригэр. Кисловодскай. Батыров, Батыровтын кисээдим. Билигин Александр Степанович Доска почета побед хоһугар сылдьабыт, кини дьиэтигэр дьиэтэ сылдьыбыт, ону билигин көрдөрүө, кэпсиэ, ханнык мэдээллэр, кубоктар ханна ыйанан туралларын, историялары уонна хаацкалары. Хата ылыбытый? Это ол кубоктартан хаалыаххааппын. Көрөн тохпут наградаларым. Бу Ярыгин кэннэрэ, Ярыгин турнирин иккитэ кыайа сылдьыбытым дьэ. 2-иккигэ, 2-5-кэ. Уйрубун. Тутан кору дьокко ыарахан. Маны аҥардас сүгэн кэлэргэ. Бронза. Мен уяһнаабит. Хада 5 кило гынтый курдукты. Почти 5 па быһыла. Бу бастакы улахан медалым бу бар. Тоҕон сыллаахха бит улата тоҕус саас бар. Ырка былкысым Покровскайга турнир буолааччы сыл аайы. Бу. Онно иккис иккис буолбутум аа. Бу бу бастакы улахан күрэхтэһиибит этибит. Горнайтан таххан дэриэбинэттэн. Онно хотторон бу улаханнык ытаабытым. Иккис буолан диэн чахчы буолаах бу ээ. Хотторон баран гынан иккис буолаам. Хотторон баран кыайаммын тыырбалаан. 1998-ка бастакы улахан результатым тахсыылаах Россияҕа юноша буолбута. Тоҕон сыллаахха Москваҕа. Онно иккис буолбутум. Финалга осетин уолугар хотторбутум. Биэһин биэс үскэ да хаска да. Онно иккиэн иккис буолбут мин уонна Леня. Спирдинов Леня. Оны Бурнайга киирэммит ол сыл блин баара эбитэ да оҕолорго Олимпиада диэн. Бары бастакы эмиэ Олимпиада онно Москваҕа буолбута тоҕон сыллаах. Онно бастаабыттар Всемирные Олимпийские игры диэн баалаата для учащихся. Онно бастаабыттар кыттыбыттара иккистээбиттэр аан дойдуга. Измир киэнэ бу. Ити универсиада киэнэ. Бу икки кыһыллаахха Россия буолбута. Билээн онно кыайбытым. Онно мин бэдээлбин кимиэхэ туттарбыттара. Гацаловка биир яҥа икки маннык медаль биэрбиттэрэ хэп. Кыра маннык бриллианна. Онтон бу, бу медали эйиэхэ потом биэриэхпит диэтэхтэринэ, как местным. Онтон малаана өссө улахан маны бриллианна биэриэхпит диэтэхтэрэ. Ону ылбытым биэрбиттэрэ маны бриллианы көрдөхпө хайдара бриллиаҥҥа майгыннаабат. Ону дьээбэҕэ устаммын бараммын бирикэдэттээм. Олох да биллээн буотах эбит. Таас. Оннук бэйэлэрин уоттарын албынныыллар. Онно манна кэлбиппитин кэннэ Иван Николаевич утары үлэлиир дьоннор бааллар эбит. Онно дьэ биллэхпит интрига баар. Ону биһитини ол уолаттары биир сыл подделлаахтар индианнар вообще тохтотон биспиттэрэ. Үҥсэннэр туохха федерация барби үҥсэннэр. Онон биһиккен вообще сборга да ыҥырыллыбатахпыт, туохха да барбатахпыт. Ол Россияттан туохтан матаал. Интрига полный ба. Улахан дьоҥҥо таххан баран. Сборга, сбордарга даҕаны, күрэхтэһиигэ даҕаны. Уйбаан достойно бартын кэпсэтэр, достойно кистэр этэ. Ити омуктар өттүлэртэн көбөр кэнниэр эмиэ кирсии бэйэтэ буолар ба. Кэпсэтии, кирсии. Онно үксүн барыта Уйбаан эрэ оҕотон. Кирсэн достойно главный тренер кытта. Тедееви кытта достойно кэпсэтэн. Ол иһин Уйбаана дьахай убастыыллар ити сборнайга бар тренердэр. Оттон олортон интервью этыллыы паалаахпыт. Бартын элбэҕи билэн кэллибит. Онно да убедись буоллаххыт. Дальше айаннаатыбыт уже юниорскайга таххабыт, юниорскай возрастка. Эдэрдэргэ до 20 диэҥҥэ. Онно бастыы сыл мин төрдүс буоламмын, Леня иккис буолан аан дойду баран иккис буолта дии. Мин буоллаҕына ол сыл төрдүс буолан баран эһилиир бастыыбын Россияҕа икки тыһыынчалаах. Уонна аан дойдуга бараммын бастыыбын. Сахалартан бастакы. Ким да миннибэр ол аан дойдуну ылар иликпит эдэрдэргэ. Билин да билин да билин да ыла илик. Хас саастарыгар дылы? Ол сүбэлэригэр дылы. Ю-20 Ю-20 Мен онно 19-таах этим. 19 ол бараммын үчүгэй батык ким Киргизияттан баран тустубута Чукуров Коля. Мин Россияттан үһүөн барбыппыт Иван Николаевич буолан. Эдэр буллаам. Мотивация бэйэтэ Россия чиэһин көмүскүү баран иһэбин. Я еще только айана ыарахан баайта. Парижка түһэн бараҥҥын аҕыстуу тоҕустуу чаас автобуһун айанныйын. Онно яхан түөрһэрдэр киэхэ ыарахан баай. Итии да итии. Биэс схватка оҥорбутум. Бастыы схваткабар кими кыайбытым казах уолун Азия чемпиона эбит. Аха эдэрдэргэ. Ду юнусаҕа да ол уолу кыайабын. Ол уолуҥ, кстати, аэропортка туохха бииргэ көтөбүт Парижка. Көрсө түһэн сразу бастакы курукка түбэстэхпит. Сразу көрбүтүм бу я мин сопернигим сылдьар эбиттим. Онтон били жребий биһини түһэн эрэрин билбэт буоллаҕым. Ону ровно когда түһүннэрдээн. Ону бастаан били Азия чемпиона индианнар кыртып куттаабыттара. Ону мин улахан бастакы улахан күрэхтиим буолла. Тас дойдуга күрэхтэспит эһэлик уол буоллам. Россията хаҥа таҕыстаҕым. Онтон соперниктарым мин Америка тугун континенин чемпионнара бааллар, Азия призердара, чемпионнара, өссө ханныгар Европа иһин призердара бааллар. Олору кайталаммын. За выход финал ыарахан баатык тустууппут. Иранец уола. Эми Азия чемпионата. Физически күүстээх баата. Араастаан киттэлээтин киллэттэрбэтэ. Онто биир балаһыня маннык кустуһа түспүппүт. Ол кустуһа түһэн бараммын эрдэ били приемна этим пертушка диэн. Онтукабын оҥордоҕум да. Онно хата үстү түттү балга көппүтэ. Ону ону оҥоруммаммын кэйэн даҕастаҕым. Түөрт иккигэ икки биир хотторо испитим баалааса. Иккигэ кэйэн таххыбытым. Онтон финалга американеһы кыайбытым. Американец панамериканскай чемпиона эмиэ биир талааннаах уоллара. Иннэ диэн миэхэ потом кэпсээбиттэрэ. Еще баты кэпсээн аһаттыҥ диэн. Маннык психологическай атака курдук буолар бу. Кини Европа чемпиона, аан дойду чемпиона. Онай хайдах аһарынааччыгыный? Ону мин булаҕына мин туохтуубун. Ким еще баты хайыр Онно Белградов Старший это уонна ким Сергей убайбыт Роман Михайлович старший это ол кэмҥэ. Ону били перед чемпионатом хайыыллар спортсменнары барытын мунньалларын кэпсииллэр. Ну, үчүгэйдик бэлэмнэнии туох баар бар этаа барытын аастыгыт Россия хаамай күүстээх дииллэр. Россия хаамай тустууга күүстээх, онон кайталыахтааххыт дииллэр. Онно мотивация ылаҕына Сүр баатыр биир түгэни өйдүүн онно где-то биэһин түккэ туһуннаҕым дии. Где-то 6-5 киинэн үүрбүтүм. Аха. 6-5, 6 онтон. Онно били яһан кэнтэн аһыым бай этэр буоллаам. Сразу били кикилээ көрүнөбүн. Быччыннары барыта таххан кэлэлэр. Кэлбиттэрин Уйбааҥҥа көрдөрөр буолам. Ваня шкөрө бастыыс буолан эрэбин диим. Сразу чувствуйдур киһи били бастыыс буолан эрэр. Онно чувствуан чувствуйду була. Пуруха, Да, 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 барда. Николаевич үөрэр ба. Онно аһатан биэрэр. Только астара били туох ба астар ба. Биһиэхэ хөбө оны хайдах гыныка били тугунан аһы балаан. Основном фруктанан ин. Фрукта туох бэйэбит аспытын майгыннатан миин иһэҕин Эдэр били улахана улаханнык элбэхти үүрбэтэх буламмын эдэр организм түргэнник били любой усваивайдаан үчүгэй баатык ити туохха улахан ыйааһын түһэриигэ. Ити аһылык улахан оруолу оонньуур. Куһаҕан аһы иэтэххэ, бассейн буолбатахха төһө да кыайар киһигин кыайымыаххын сөп. Таах кыайар киһигин оннук моменнар эмиэ бааллар. Ол иһин астан адьахай тутулуктаах. Һин биир оннооҕор ичи этэллэр да техника билинэр үчүгэй бензини это куһаҕан бензиҥҥэ куһаҕаннык барар үчүгэй бензиҥҥэ үчүгэйдик барар. Киһи организм тем более буолар да. Төһөнү үчүгэй аһыйаҕын аһыыгын оччону үчүгэйдик түргэни бассейн буолар. Биир күн иһигэр бассейн буолуохтаах. Этигин дьаһааччыгын да күрэхтэһиитигэр бараргар. Ой, ити кэлин кэлин оннук буолбута. Ол хаҕана биһи этин дьадьыбат этибит. Барыта онно миэстэтигэр майгыннатар аһы буламмыт аһыат ирөт. Үчүгэй баатык кыйбыппыт Уйбаан Николаевич үөрбүтэ оттон бастакы киниэхэ улахан медаль ба аан дойдуттан ол иннэ ол Егор Охлопков үһүс буола сылдьыбыта мин ол буолараска онтон билин мин чемпион мира буоллаам сахалартан бастакы чемпион мира кини ученига Иван Николаевич ону үөрүүтэн ырыппа Чөй баатык үөрэн көтөн тренердэр дастаммыттара Роман Михайлович дастаммыта бэйэтин земляга кини туох буолла ответственный тренер сборной России именно в этом возрасте буолла ону бары үөрбүт Павел Павлович баара бары үөрбүттэр аҕай ол онно буоллаҕына аан дойду кэнтэн биир куһаҕан момент медальбин үтэрээбэм медальбин үтэрээспитим э үтэрим да туохха таксия хааллараспытым Анна дойдутугар Хуа Москва кэлэн бараммыт өр баяннаатахпыт дьэ киэһэ кэлэбит сылайан такситтан таххан бараммыт таксига ол туспа пакекка дьээддибит эппин ол пакеппын таксига хааллараспыппын медаллаах уонна футболкалаах ону уйбаан ол администрация көрдөрөр диэтээ дьэ курахтаан эбит тетяларга көрдөрөр сумкаҕын хасыһабын хуох Онто өйдүү биэрдим. Ровно ол такси түүн кэллэхпит. Такси суолу туорааппытын кэннэ биһини көрөн маан турар этэ. Э олорор этэ. Аа дьикти баатык. Тоҕо барбатай дии санаатаам. Ону ылаа сылдьар буоламмын ис битийэн хоско киирэн утуйбут киһи Киирэн ол онно дьэ билэм. Онто сүүрэн таххабын. Ууса ким уже ол. Ол медали көрдөҕө дии, оннук морша медали этэ. Улахан ыйым баа. Кыһыл көмүс медали. Хаатыр ол киһилиин ол таксилын арба кыратык кэлэн иһэн айдаарсыыппы хайааппыт аа. Туора момеҥҥа Дар туох баа киһитэ националист туохта Дар куамаат кэпсэтэр этэ эн Инник улахан күрэхтэһиилэргэ сылдьан баран эн өйгөр санааҕар туох баарый? Бу билигин кыайдыҥ, бу аан дойду чемпиона буолан бараҥҥын. Халгыы дьэ билигин Олимпиаданы штурмига дабын диэн дуу или билигин еще бады хынньаныахпын наада диэн да Бастыы уочар киһи хынньаныан иһин баар дьиэтин ахтар, дьиэтин ахтар, дойдутун ахтар, дойдугар кэлэн хынньанаҕын, дойдугар сылдьан ол кэм ааспытын кэннэ дьэ эмиэ баҕа тиийэн кэлэр баҕаһына дьарыктанан эмиэ результат көрдөрүөххүн баҕараҕын. Обязательно кэлин саныыбын. Сорох моменнарга наар буор буор кэннэммаккын даҕаны. Оннука наоборот спортсмен ылайар. Наар били постоянно нагрузка артаҕына. Психологическая дьака морально психологическая ылайан. Ону кэлин саныыбын ити туох кэмнэргэ кэлэн ханньаныахха эмиэ наада. Дойдур сылдьан, табаарыстаргын кытта көрдөөн Билигин оттон подход атын буолуо дии. Бу уорга даҕаны, сыгыспыга даҕаны, уопсайынан тустуу хайдыытын системата хайдаҕай билигин? Атын туох буолла? Бары көрүҥҥэ да, именно тустууга эрэ буолбатах, сайдыы бара тура буолла. Араас система барыта киирэн иһэр. Ол системаны батыһан баран иһэб. Методтары барытын тутталлар билигин улахан спортка. Араас фармакологияны, ити билигин Дьахай туттар буоллар. Ол иһин түргэн баатыкка биллэллэр, түргэн баатык бассейн буоллаллар. Онно улахан спортка онтуката билигин билиҥҥи кэмҥэ ыарахан. Аҥардас бэйэн айхаҥынан олимпиадаҕа тиийбэккин. Барыта онно туох система. Аһылыгын тугун барыта спортивный диетолог тиэрес барар. Барыта спортивный врач эйин үс туруккун туоххун барытын көрө сылдьар. Барытын Кинилэр балааннарынан ханнык эрэ кэмҥэ киһи ылайар буоллаҕыт да нагрузкалар ону иһин барытын көрө сылдьаллар билиҥҥи кэмҥэ. Урут наһаа көрбөттөр этэ дии. Урут суох биһиэхэ оннук уровеннаах туохтар суохтар ба. Быраастар даҕаны, диетологтар даҕаны. Иван Николаевич это хайдах көрүүлээх этэй? Сбор чааһыгар, күрэхтэһии чааһыгар. Иван Николаевич туох алдьархай. хайдылах киирэр таххар наар били туохтары коллегаларын лартан коллегалартан ити улахан тренердэртэн диэххэ дии наар билсэр көрсөр олортон сүбэ ылар олортон опыт ылар кини эмиэ улахан уровеньҥа аан дойду уровеньыгар хаҥан таҕыстаҕа дии ол иһин эмиэ билбэт элбэх буолла ол иһин кини эмиэ оннук тугу хайысханы хайыыр этэ туттар этэ кэлин алдьархай сайынна кэлиҥҥи уолаттартан кими айаан ыйыллан көрдөххө айааллыын алдьархай уол чааһыгар үлэлэстилэр аҕай киириллээх таккыылаах киһи этэ барыларын кытта биир тыл булан барыларын кытта эн-мин дэһэн үчүгэй баата кэрдэр этэ бары кинини убаастыыллар этэ бэйэтэ били киһи быһыытынан хайдаан көрдөрөр була биир тыллаах эппитин толорор ити Кавказка особенно оннук дьон өһөбүлүүллэр куттаммат тэҥ-тэҥҥэ быһаарсар любой уровеньҥа оннук дьону кинилэр убаастыыллар онтон хайыыр иһин буоллаххына конечно убаастаабаттар мөлтөххүн көрдөрөҕүн тугутах кэпсэппэт кинилэр кытта бииргэ сылдьарга кэпсэтэн шуткалаһан барытыгар тэҥҥэ диэххэ наада В данный момент кинилэр холобура биһи көрүммүтүгэр баһылыйдалап. Тугу руководствоны ылан көр, тренерскэй состав ылан көр. Барыта кинилэр капкаттар дебатта. Кыайа хото сылдьаллар була. Онно кинилэр кытта тэҥҥэ кинилэр уонуннар сылдьааччы. Билин да сылдьар этэ дьэ бүтэһик кэмнэригэр. Онон бэйэтэ хайдылах, бэйэтэ көрүүтэ-истиитэ киэҥ. Дьарыгын хайдах ыытааччыный? Ото дьарыгы бастаан ити хаҥа таккыырбар наар хайыыр этэ. Бэлиир, амалыыр, көбүөр этиэр кыттыһар, бэйэтэ бэйэтэ опытын бэссээр этэ. Онтон аатан уже улахан дьоҥу улахан уровеньҥа таккыыбар уже били туохтары хайыыр этэ, сыһыартыыр этэ. Сбордарга дьон бу холобура бу улахан тустуктар бааллар бу улахан результаты бу тустуктан тугун көрөр эйин диэччи. Эйиэхэ бары курдук приемнара кини стилин стиль диэххэ дии стилин көр эйиэхэ барыах курдук оннук наар хүбэлии үбүлүү дэрта Спортсмен тренери тугун иһин убаастаан киниэхэ дьарыктана барарый? Бастакы уочарат туох була бу тренер оҕолору үчүгэйдэр результаттаахтар кыайа-хото сылдьаллар бэйэтин эмиэ көрөҕүн авторитеттаах кинини бары истэллэр киниттэн толлоллор оҕолор ону көрө-көрө киниэхэ киирэн дьарыктаныаххын баҕараҕын кини именно качествота тренер быһыытынан качествота бары баар бары үчүгэй качество бар бэрээдэктээх хаан да көрбөтөм холобура кини табах тарда дуу аргыһан бара сылдьарын хаан да көрбөтөм Бүннүнэ этэн аһарбытым атын улахан тренердэр кытта тэҥ уровеньҥа кэпсэтэр бэйэтин туохтук көрдөрөр маннык авторитеттаах тренеринэн ону кинини ол иһин убаастыыллар биир үчүгэй качествота диэн особенно бу бэлиэтиэхпин баарын холобура элбэх оҕону дьарыктаатаата кини талаататынан элбэх оҕо дьарыктанна дьэ баха барыларыгар кыах баарынан көмөлөһөтөр холобура спортсмен почти эдэр кэмнэрин барыта спортка аныырба. Үөрэххэ улахан внимание уурбаккара. Ону элбэх билиини, үөрэх өттүнэн элбэх билиини куоттарар. Ол иһин били спорттан тэйэн бараннар элбэх спортсмен бутуллар. Ханна барамын? Үөрэҕин тугу уһуу, образованиета уһуу, не все получает было образование. Вот да. Барыларыгар именно көмөлөспөттөр манна холобура барыларыгар олохторгор бу результаттаахтаргар вот да. Ону үөрэнэллэрин именно бу көрөр бата именно бу уол холобура спордунан бэйэтин ииттиэ оҕо диэн көрөр уонна үөрэҕэр внимание тугуур диэн бириэмэ биэрэр. Үөрэхтэригэр кыһаллалларыгар манна кыһаллын диэн этитэлиир. Тренер буоллуннар, киһи буоллуннар тустан бүтэн бараннар үөрэххэ киирэннэр образование ыланнар киһи буолалларыгар баҕарар, баҕарар онно көмөлөһөр аҕай. Элбэх оҕоҕо көмөлөспүтэ. Мин билэрбинэн. Олох умнубата. Хорук тренердэр билэбин. Тустан бүппүт уолаттара кыаллыбаттар. Оннук тренердэр эмиэ бааллар. Уста хайа да хайдах да диэбит курдук. Урбан Николаевич оннук буолта. Балары көмөлөһөн холобура үөрэххэ устуруойканан, үлэҕэ устуруойканан. Хорук-хорукторго мен билэбинэн өссө результата уотарга квартирен оҥорон биэрбитэ. Тугу оннук качествота улахан уровеньга баар. Билсиитэ көрсүүтэ элбэх буолан барыларын кытта уонна кинини убаастыыллар дэтэ. Барытыгар любой туохха сфераҕа. Биир да уола киниэхэ дьарыктаммыт уола куһаҕаны кырдьыбат буолуохтаах. Бары үчүгэй ыал аҕалара буолан сылдьан буолуохтаахтар. Оннук мин өйдүүбүн. Бары уже олохторун оҥостон үчүгэй баатыр Иван Николаевичка махтаналлара буолуо. Бу туох Амма спартакиадатын медале. Амма. Манна кыайбытым. Бу Манчаары. Манчаары Манчаары медаль. Манчаарыны эмиэ кыайбытым. Бу буоллаҕына эмиэ Нам спартакиадатын медале. Шестые спортивные игры народов республики така. Икките кэбиде бүкенди спортивные игры. А, икките Оны биирде манчаарылаахпын да? Оны биир манчаарылаахпын. Никум ди. Хахайрыгар бар улахан турниры барды кэбидим. Барды. Психологическай поддержката төһө күстээх буолаачыный? Психологическай о ынырык буолла. Иван Николаевич аттыа баа буллаҕына эн эрэллээххин. Бидде били 2-4 сыллаахха манна Питерга Россия хоттордоом уже быстаан кэпсээбитим. Ол сыл почти аҕыс күрэхтэһиигэ аҕысты үүрэммин. Онну гиддииллэр этэ. Бу эн араас лидергин ону ааһыахтааххын диэн. Ону биһи арый опуппут суохпа. Бартыгар кыттан, я бартыгар яһан түһэрэнэн Россия кэлэн таах туохпут тоһу кэллэхпит. Ол кэнтэн та бу киһи бүттэ дииллэр ба. Тойоттор бүттэ. Уйбаан эрэ бар ба. Уйбаан эрэ итэҕэйэр. Мин специально алдьархай туох муударай Уйбааным. Мин специально миэхэ улаханнык маннык хайабата. Кэлэн дьарыктаан давай дальше аҕалыаххайын диэбэтэ. Специально миигин босхо ырытыннарбыта һынньаннын син биир бу киһи кэлиэ диэтэ саалыгар. Мин ол сылдьаммын бултуу бараалабын. Бултаан баран токкуйдуум ба. Тустуута оһох эмиэ сылдьыбаппын ба. Бүтэбин дуу диэн санаалар кэлэллэр. Били ылайдаҕым диэн. Түөрт сылы быһа уонна киилэни үүрэ. Этэргэ маннык ону ааспыт эрэ киһи чувствуйдуур. Даже маннык сүрэҕим ыалдьар этэ. Эмиэ ыйаһан түөрэбин да диэн. Именно ол ыйаһан түөрэттэн ыртык куттанар этим. Хатта сүрэхпэр астара астарбыт да буолуохтаахпын ол кэмҥэ. Ото токкуйдуум сынньанабын, табаарыстарбын кытта тыаҕа таххан Амма өрүскэ сынньанабын, онтон бултуубун. Онтон да сыыйа-баайа били бассейнист буоламмын Дьэ желание кэллэ. Залбар тиийдим. Син биир эдэр буоллаҕым. 2005-кэ, 2004-кэ хастаахпын сүүрбэ сүүрбэ түөртээхпин эрэ. Сүүрбэ түөрпүн өссө туола иликтим. Эдэр буоллаҕым. Ким да кыһаллыбат. Бу туттан бүттэ. Уже эдэрдэргэ бары ким да ыҥырбат залга спорт тойотторуттан ким да эйиэхэ кыһаллыбат буолааллар. Мин улаханнык кыһаллыбаппын. Биир сылы быһа гоняцтвом ыалдьыбыта. Эти Кубок мира Россияҕа ити лицензионнайга тустарба гоняцтвом ыалдьаадыр. Наар били уколлана обезболивающайда тустар этим. Онтукам ааспатах эбит. Ол күһүн кэлбиппэр. Эмиэ өлөрөөстүм, онтон дьарыктанаартым. Только иһин биир баҕа баар. Уже бастыҥ буоламмын эрэһиинэлээтим. Эрэһиинэҕэ үлэлиибин, канаттыыбын. Уже сборнай туохха бэлэмнэнэр ыдыр. Яриҥҥа. Яриҥҥа. Составка оһохпун мин. Только Уйбаан онно, онно же ол же кэмҥэ главный это. Ону миигин иһин биир бэйэтин уола була. Свободно дьадьар. Хайыгыный бараан да оһохтур. Ону көрүөм диибин. Атаҕым ыдьар гоняцтвом. Уже сборнай барда. Иван Николаевич эмиэ барда. Чэ, баһарнахха кэлээр диэтэ. Баһарнахха этээр диэтэ. Мин билиэт ыллаттарыам диэтэ туохтарга, шыбысымҥа. Түһэтэхпинэ сүбэ туора түлү түһэбин. Кырдьаҕаһы өлөрөбүн баалаа бултуомун. Хөп, кырдьаҕаһы кытта кичэбин. Онтон турабын эмиэ неуверенныйбын. Туох күтүүлэй. Дьарыгым улахан хуох чисто эриһинэн үлэтем. Резинаттан кыан көбөйдөбөппүн хаҥа хайаан эрэр. Онтон сигнальнай иккис түүлгэ түүн иккис түүл эмиэ эһэни кытта кишебит ту кыайабын те короче бултаан. Онтон дьэ тураммын Иван Николаевич кэрийэм. Иван Николаевич хадда эрэ самочувствием үчүгэй кисиэхпин баарабын диэн. Кыһый сылдьар буолан, уже ким да эйиэхэ быгыы бүттэ диэн. Чэ билиэт ыллаттарабын диэтэ. Билиэт ыла оҕустулар, Шередаҕа көтөн тиийдим. Хасыны эрийэһэн балар. Онно ровно көмүлүөккэ биир туора кыыһын кытта, тустук кыыһы кытта айанныым буола. Ол кыыс миин аттыбар олорбут. Саша эн кыайыаҕын дип. Эн кыайаан мин эрэнэбин дип. Тамактал. Хайдар улахан уверенность суох гынан баран били тустуохпун баарым. Чэ көрүөхпүт хайдах тустарбын диэбит курдук бардаам. Били улахан сбордаммат айан буолла. Онто яаны түөрем баран еще баты яан түөрдүм. Яан буолла хасынар дьа тустуу. Түүн утуйбатым вообще. Долгуйан да? Та баҕар долгуйан буолуо. Ким эрэ кимниин эрэ кэпсэтэммин онно утуйбатым туох тугу эрэ санааммын. Та буолун диэтээм. Арааһа хайдары буолаары гынным. Онтон та күрэхтэһэн хааланна биир-биир кайталаан истим. Хайдары бастыы туох хаһан баар ыарахан буолааччы схватка. Бастыы схватканы хайдары чу батыр опытын ыллым. Онтон иккис схватканы ыллым. Үс схватка бэм уолбун кэддим баһалах. Онно онно дьэ уйбаан баара. Ол ол олох түстэ түс буолар миэхэ. Ол момента дьэ өйдөөн хаалбыппын. Дьэ туруммут аҕай били перерывка. Айдары баһыйтаран иһэбин дуу, оннук балайын этэ. Ону настройкалыы бу. Иван Николаевич, давай олох оҕом кытаат диэн тууккун. Инчай сотторно хото-хото настрой оҕом кытаат давай. Дьэ онно хайдары Сразу туох киирдэ, мотивация туох. Бу тренерим, тренербин түһэн биэримиэхпин наада. Ответственный схватка курдук чувствуйдаатым. Онно киирим кыайдым. Дьэ за выход в финал. Мин эрэ хааллым хаалаттан. Туох таҕыста. Чемпион мира уонна призер Олимпиады американец Оннору мощно кыымсан диэн эмиэ барыларын таалу. Оннору выносливай, оннору выносливай, оннору күүтtä. Барыларын күрдьэтилиһитер. Американский стиль. Онно эмиэ дьэ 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 манна кэлэн тохтуурун диир курдук. Ону дьоннору көрөйүм бу. Дьэ ким да хайаабакка ылбат. Ону бай кэлэн Дьэ, Саша олох кытаат, мин көрдөхпүнэ кыайыы кымыалаах диэтэ. Хандара сөп дедим. Ыйтабын да Уйбаан хайааччы да маннык тактическай бу кинини кытта маннык тустаҕын диэн этээччи да? А, этээччи, этээччи. Онно туох диэн эппитэй? Отон этэбин ди. Саша кытаат, блин, бу киһи чисто күүһүнэн киириэ. Эн, эн мин көрдөхпүнэ билигин бассейнист буолбуккун күүһүнэн хотторон уһуга диим. Били туохтарга эрэнэр диир. Маннык атахтыыр этэ. Хонноҕаннын. Ону мин бартын билэр буйбан. Оннук атахтыы хатыаҕа уонна накаакка эрэнэр диэбитэ. Накааттыыр ломовойдук төбөҕүн маннык баттааммыт. Төбөтүнэн эн төбөҕүн баттыыр уонна дьоҥун күүстээх ба. Любой киһини эргитэр этэ. Оннук накаттыа диэн били разминочнай залга көбүөргэ көрдөрөр Уйбаан. Наар оннук көрдөрөөччү разминкалааччы. Онну үчүгэй баа туругум үчүгэй баа онну киирэммин дьэ киристэхпит дьэ. Настройканнаам дьэ. Быгыы ямна жестко түһэтилидим. Дьэ киши буолла киһим түөр түөр кангаллыыр хайыр дьакай туох грязный баат кишер этэ. Харах ханньыллын кангаллыыр ба. Ол да мин хайда эрэ чувствуйдаатым күүһүнэн кыайбат курдук. Онтон канкаллаастаан мин эмиэ төбөм туруорум ба. Ким маннык иин кынна чувствуйдаатан бу уже хотторо кыайбатым биле. Маннык иин кынна ол биреме маннык атахтаабыта буолан көбүр таһыгар таһардаабын. Ону миэхэ бал биэрдэр. Онтон уже чувствуйдаатым бу киһи кыайбат эбит деп. Ону дьэ киши Икки налгы үс налгыны кээн таххабын. Ол киһим да кыһыйан, хара көҕөрөр. Били туохтарга судьяҕа онньуу хатыр. Бу бу киһи миин кангаллаата диим. Стоп, стоп! Маннык гынан харахха астайын. Тустууга оннук балаһыанньа элбэх. Харахха киши бир харахха маннык алхас тарбаҕын киирэн иинилааччы. Оннук элбэх балаһыанньа. Ону үчүгэй кыайан биһэбин. Финалга ол Абдуллаев диэн Дагестан уолун кыайабын. Онно эмиэ Россия лидер буола аламма. Яригин бирииһэ 2 кило допустаах. Онно арый түгэни бассейн буоламмын. Онно арый били Россиягантан ханна да кытыбатах буоламмын, бассейн буоламмын туһуннааммын. Онтон эмиэ ханыым ба. Оо, Европа эмиэ түһэрэбин дуу диэн. Урукку түһэрэ биттэн куттанаммын, куттанан бараммын. Такайыкпын. Өр түһэрбэтэх буоламмын ча настройкаланнаҕым да. Настройкаланан баран эмиэ ыарахан баҕайытык түһэрэбин. Нэһиилэ саунаҕа хайаан туохтан туруга оҕуйааннанаа диэбит курдук оннук туохха тиийэммин туттаммын үһүс буолбутум. Кыайар киһибэр эмиэ уже били бассейн буолбат эбиппин диэн биэһин биэскэ түһэрим бар. Ол кэнниттэн дьэ көспүтүм Алтуҥҥа. Алтуҥҥа көһөн бараммын ол Россияҕа сразу үһүс буолабын. Ол сайыныгар онтон Измиргэ Алтуҥҥа Семенные Семенные ким диэн этэй универсиада. Онно үһүс буолабын. Онно барды Уйбаан эмиэ ол Россия гантан давай туохха барыахха диба. Семейные игры. Онно уже мияаммар лидердэр ким буолаллар? Батыров уонна Дудаев. Ону уже онно ханаабыт эбит Уйбаан. Бу семейные игры кисчэн бараммыт аргаа дип туохха Белоруссияҕа көһөр курдук. Кэпсэтиини уже ыытаайдар эбит. Оннук семейные играбыт онтон 2006-ҕа Швейцария баран кыттабын. Уже алтыҥҥа көһөн бараммын. Онтон туохха кыттабын. Медведька кыттабын, Медведька кис буолабын. Онно ол онно сылдьаммын ким кэпсэтэр ба. Иван Николаевич белорустар кытта. Ону эйиттэн иин ыйыппакка эрэ уже кэпсэтэ сылдьыбыт да. Тон сыйа бая та миэхэ иһин намектыр этэ. Намектыр этэ. Көһүөхтаахпыт диэн. Мин Иван Николаевич этэрин барытын истэр этим. Барытын тугу эппитин барытын толорор этим. Бидде даҕаны аккаастаабатаҕым. Оннук миэхэ авторитет этэ буолла. Апта. Ол иһин барытын кинини, кини тылларын, кини былаанын барытын туохтук ылынар этим. Ну, хөптөөхтүк, хөптөөх былаан диэн. Бидде даҕаны аккаастамматаҕым. Бартыар ол онтон билигин мин кэлин адьаха киэн туттабын. Иван Николаевич тренербин маннык балаһыанньаларга бидде даҕаны подведи гыммата бидде даҕаны. Түгэннэр бааллар этэ. Уолаттара били аккаастаналлар сбор кэмигэр иин киши бэйэтэ уолар ыгыы яан түөриитэ онно аккаастаммыт уолаттар бааллар этэ. Бидде даҕаны аккаастаммата бартын от и до толорбутум. Онон кэлин да бэйэтэ инньэ диир этэ. Кэлин тустан бүппүппүн кэннэ. Саша эн барытын ааспытын диэн. Хаамай ууну уута ааспыт киһи бааргын диэн бэйэтэ билиннэҕэ этэ. Бидде да бит диэн. 2 үскэ хапсаайда массыына бутум туохха. Эҥсиэли хапсаайан диир. Эҥсиэли хапсаайан диир. Ну бу кими охторон эрэ Юрий Старостин финалга. Тыы. Хапсаайга эмиэ үчүгүйбүн. Үчүгүйгүн ба? Баны билэбит. Бу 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 Юра Старостин бу. 9 минута кишииппит баала. Бары улуулар бары бааллар этэ. Булатыаннар, чеккемнер. Те бары бааллар этэ. Бу наша хаска дело. Ну бары бааллар. Гоксилидзе, Давид Мусельбейс бары бааллар. Сагит Муртазалиев. Уонна бүрээттэр бааллар. Леонид бар. Курмагомед. Ол бile тустууга эн сборныйга сылдьааммыт Россия тустууга буолаан дьону Белоруссияҕа көһөргөр туох нюанстар баалларый? Үлтө үлүлэр баһалаата да, хаччыгын да. Белоруссия көрбөр Иван Николаевич эмиэ бэйэтэ кэпсэттэҕэ федерацияны кытта. Кини этэринэн сүүс тыһыынча доллар бэйэтэ квартиратын залог биэрэн бэрдэрбит этэ. Бу Ахарин федерациятыттан ылан баһылаах этэ мин өйдүүрбүнэн. Онтон бэйэтэ ол федерация түннэрбит этэ. Именно ким эрэ хаччы обещайдаат буолах, ол көһүүбэт. Оннук көспүтүм только нюанстаах эбит этэ. Белоруссия тиийбиппин кэннэ миин поддержкалыахтаах киһи федерация улахан киһи этэ. Туох эрэ закону кэһэн ду хайаан ду атын дойду куоппут этэ. Миин поддержкалыахтаах киһи. Тиийэбин ким да миигин тренердэртэн үчүгэй тугунан көрсүбэт. Хайда эрэ тулаайах оҕо курдук сылдьабын. Дьикти бай. Бары кырыыларынан көрөллөр. Тоҕо дьиэтэргин онно санаатаам диэн, дьэ толкуйдаатаам. Единственный Беларусь, который имел шансы попасть на Олимпиады и показать хороший результат. Мин я бар это. Корнишка диэн. Ол киилэрин естественно поддержкалыылар этиим. Мин хантан эрэ кэлэҕин кутталлаах соперник кэлэҕин кини уолларын бөлөөстөхпө бит да бээлэрин килэрэ хууппалаабын. Ол иһин сечески 2 жыл бит да сборга ылбатахтара. 2 6 тиийдэҕим да. Бит да сборга ылбатахтара. Барыта бэйэм манна сүүрэн көтөн барааччыбын. Ким иин поддержкалаатта Афанасьевич ким? Геннадьев Александр Афанасьевич. И то тиийдэхпинэ финалга киһим били судья көмөтүнэн иин кайааччы. Уонна яһанамапа, яһамманамакка. Мииттэн почти уонча кило. Мин алтыоҥҥа түһэрэ кини була 70 кило. Конечно, физика чукка. 2 жыл так барбыта. Онон туохпун ахтар этим. Россия били атмосфератын, Россия сборная. Онон үчүгэй Атмосфера барыта бэрээдэк, режим, постоянно тонуска дьаам. Антонна тиийэн маҥан ыҥырбаттар. Сылга бидде ките сборга бараҕын. Оннук дьаҥ, конечно, мөлтүүрүн чоккай булаҕын. Манна кэлэн бизнестии этигин, хайыгын. Уйбаан уоттара эми эдэр уоттары үлэлиһин надо була. Манна кэллэхпэ көмөлөһө атыыр хайыыр. Аннара бэйэм барытын сүүрэммин документ вид на жительство ылбытым. Для начала ол били миин поддержкалаахтаах киһи биир киһиэхэ эппит эбит. Бу Саша кэлиэ көмөлөһөр диэн. Ону кых баарынан көмөлөһө туохха сборнайга эҥкине киллэрбэттэр сборга туохха. Ол именно туохха көмөлөспүтэ. Ыйан кэрдэн биэрээҥҥэ бу миграционный туох зданиета онно бараҥҥын суруйаҕын. Боростуой баа курдук баһанаатахха баран чүөчэлэр иһин алдьархай туохтар этэ иммиграционнайга боростуой баар. Чүөчэлэргэ мантан балык дьадьабын бардым бэйэм баһааттарбытым бэйэм сүүрэн көтөн политикам диэн туох бу Белоруссияны ааттата кэллим спортсменмын диэн булам олимпиада кыттыахтаахпын диэммин оннук үчүгэй батык вид на жительство ылам испитим ити инник момент баара ити инник момены блин ким да билбэтэ буола просто бу кэпсиибин онно 2 сылы бүтэрбитим онтон 2 тыһыынча кэнтэн ол ол тохтообута барытыгар лицензионнайга кинини туһуннарбыттара миигин вообще туһуннарбатахтара бу уол ылыа диэннэр ылбатаҕа итоге ылбатаҕа олимпиада туохтара суох путевкалара суох онно 2 тыһыынча мин шанстаах этим эдэр булам оннук ааспыта ол кэнтэ 2 тыһыынча тоҕустан сборнайга киирэн 2 тыһыынча уһэттээҕи ылан тустубутум дии ол быһыгар Европа үс буолабын эми туох Россия курдук буотах туохха Белоруссия легионер курдук көрөллөр этэ улахан поддержка суох уонна Россия курдук бэрээдэк уот. Спортивнай карьераҥ сүрдээх уһун эбитти. А, уһун. Олор профессиональный спорту большой көбүөрү көрөр буоллахха хас сылы эбитий? Мен санаабар оттон тук ити сүлбэҕиттэн отуккалы тустуохха именно бэҕэттэн тутуктах. Бэйэн били хайдах настройкаланаргыттан. Профессионально хыртахха тустаҕын. Уонна эмиэ били ыйааһыҥҥын иһин элбэҕи түһэрбэт буоллаххына отуккалы спокойно тустаҕын. Особенно улахан ыйааһыннар ыйааһыннарын түһэрбэттэр. Кыра ыйааһыҥҥа элбэх дьарык наада, постоянно тонусе уонна элбэҕи түһэрбэт буоллаххына эмиэ 5-6 киилэни түһэрэр буоллаххына нормально. Отукканы ыдьаххына улахан травма ылбатаххына. Только постоянно сбордарга улахан күрэхтэһиилэргэ кытта сылдьыахха наада. Дьэ били тонус көтөрбөт. Тугунан да дьарыктаммаккар. Бу Райым хараам ыйаан түһэрим. Вообще туох дии. Хараң иһдигирэм. Бу була өссө ыйаан түһэрэр тахпа ыҥыран түһэрэллэр. Инне чэ биирин киле баар буолуохтаах. Төһөлүүнү быраҕар тигини? Оту туппаккаартахпа уонта таххалла. Туппатахпына наар тута сылдьар этим. Били яһаммын били элбэх яһан түһэрэ буоламмын 2 килени олох ыарахатар этим. Бүтэһик 2 кило. Төһө да халыҥ таннаҕын да били гоночный туойум барды костюм. Ону да кэтэн үрдүнэн тирпэккин. Оннук тугум барыта уум барыта да хаалар. Аһара кураан. Аһара кураан. Түүн ити бүтэһик 2 күҥҥэ түүн биэһэн грамм эрэ умайар. Онтон халыҥ таннаҕын Хүүрээн хэниэн суох була аһабакка да сылдьаҕын. Онно була 100 грамм эрэ умайар. Ону бүтэһик ити Россия килоҕа 100 бар. Кэлин яаным барбат. Онуттан таҥастаах ровно кило курдук ыытабын. Таҥастаах үүрэн. Онтон уже иһиниэм суох. Онтон буоллаҕына аҕыс сүүһү баанньыкка үүрэбит. Онно мин баарым, Петров Прошка баара, Бурнашов Александр баара. Киирэн таххан тренердэр массажтыыллар хайыыллар. Хаамай тугун куттанарын диэн туохтан яаҥын кыһын кыһын барыа уга диэн били позор курдук токуйдугун. Яаның кыһын үбэтэ үһү диэн хаамай эппиэтинэстээх Россия. Онтон куттанаҕын. Ол иһин туох баар гынан миин эргиэргэ хата аҕыс сүүһү оннук аҕысты киирэммин Дух, өтө аҕыстары киирбэтэ, хаста да киирэн, кыра-кыралаан мүөтүнэн хотоллум. Ону мүөтүнэн хотоххайын тиритаҕын, ону биэһэн грамм барар. Туох суйсалаа мүөт? Ото итиритиннэрэр, кыратык уу таһаарар. Ыйааһын мөккүөрэ баар дии, хаһан даҕаны түмүгүн көрөр үппүн быһалаах мин. Биһон сэттэҕэ бу уолу илдьэ сылдьабыттуу диэн эбэтэр алта уоҥҥа таһаарабыттуу диэн эбэтэр сэттэ уоҥҥа диэри диэн. Били наһаа ыйааһын түһэрэннэр сүүрэннэр уолаттарбыт результат көрдөрбөттөр игин диэн көрөөччүлэр дүттүлэриттэн тустууга дьааччыларын дүттүттэн наар инник этиилэр бааллар дии. Оны эн туох тиһаныгыный? Мин санаабар кэлин иһин элбээн эмиэ ханыым бахтыккытуун эдэр оҕо бу хүббэтигэр хүббэ үһүгэр ыйааһына бара бу тохтотумакка наада. Ыйааһыны таххар була ыйааһыны көһөрөн иһиэххэ наада. Самый максимум били элбэҕи түһэрбэк түһэттэрбэккэ эрэ 4-5 килоны түһэттэриэххэ сөп главная ставка. Онтон үрдээбэт буоллаҕына ол же ыйааһыҥҥа ырытыннарыахха наада. Онтон үрдүүр 6-7 буолар буоллаҕына уже көһөрөн иһиэххэ наада. 4-5 кило диэн нормальный билиҥҥи туохха билиҥҥи системаҕа билиҥҥи условияҕа. Иккитинчи өскө дуу, иккитинчи күө дуу туохха таһаарар дьыбыттара. Сборнай Францияҕа. Онно тиийбитим уже тута сылдьа былаан биэһин сөптөөх тустуохтаахпын 60 курдук тута сылдьабын. Онто тиийбиппитигэр этэллэр бу. Саша, ты борешься в 60, 62, 57 нету дясно. Ну, биир астарайын еще ба били тута сылдьар киирнэргэ аппетиттаах була. Аһатаҕым дии. Иккис күн ыйааһыннанабын. Икки күн баар миэхэ. Аһаатым онтон да ыйааһыҥҥа турбутум 65-пин. 62 үс киилэни үүрдүм. Чувствуйдуун хаддар үллэ алым. Хадда хадда яһаным барат да барат. Онно чувствуйдаатам. Яһаным таккар эбиттимин. Аны ол үс киилэ алты 62 түһэрэ буолла. Икки күн иһигэр ити 65 оҥоробун. Онтон чувствуйдаатам. Мин туохтук тута наар били бэһэн бэһэн биэскэ настройка надя булам наар тута дьабын 62 иин курдук. Кырдык 63 буолаары гыннара дьэ ыксыыбын, ыйааным наһаа таххаары гынна олох аспын аччатан. Наар күн аайы көрө сылдьаҕын. Аны туран сборга астара шведский стол, нургучуй. Төһөнү баара сии курдук Ону специально маннык туохтар бааллар этэ. Бат, били ыйааһын түһэрэ ганалла. Ону иһэр этим, оччо били аппетити үтэ алар. Онну иһэрдим. Аппетити үтэр ол иһин наһаа күш күүскэ аһабаккын. Аппетитин суох буолар. Бульон, кыра эт, оннук кирдэрит. Потому что режимҥэ киирдин эрэ, режимҥэ киирдин эрэ олох аппетитин ырты таккар, дьартанын үчүгэй дьарыкка сылдьаҕын уонна үчүгэй шведский стол сбор аһы мощный буолла. Сытын ыраахтан чувствуйдуун эбиэккэ баран иһэн, оо, наһаа да үчүгэй. Хаһан тустан бүтэн нормально дьон курдук аһыыбын диэн оннук момент барата. Аны бэйэҥ осознанно били наһаа аһабап буолхатыгын дуу Иван Николаевич наара этээччи дуу? Саша ыйааһыҥҥын бул диэн. Бэм, бэм, бэм. Бэм. Это уже профессионал буллаам. Бэм били уже улахан дьоҥҥо таххан бараҥын ыйааһыҥҥын көрүнэҕин. Бүтэһик икки киилэ ити антаха ыарахан этэ. Биэ эппитим ди бэһэ кэпсээбитим. Биэнни грамм нэһилэ күн түүн устата биэн грамм умайар этэ. Аны туран түүн утуйбаккын били утатаалаҕын наар бу туохха туалекка бараҥҥын умуһааннык анныга айахха аһаҕанаан тураргар мэйин эргиэр. Туохха таххан наһаа күлэйдиэххин бааран били таһырдьа атын спортсменнар яаны билбэт спортсменнар наар күлэйдииллэр хайа эн бу оннук хэниэн суох. Айка да итиигэ күҥҥэ сылдьарга хэниэн суох буолла. Эйигин оннук хатаҥ харыттыгын. Кэлин анализтааммыт ити ыйааһын наһаа элбэҕи чаастатык түһэрэммит, именно чаастатык түһэрэммит улахан ошибка оҥорбуппут диэн выводка кэллэхпит. Холобура кэлин үчүгдүк аһыы бассыньыш буола буолаҕын түһэриэххэ наада эбит. Элбэҕи түһэрэр буоллахха. Холобура ити билиҥҥи элбэҕи түһэрэр UFC-лэр иһин бааллар. Сылгы биирдэр киирсэ да би-бой. Тустууга була кырата биир схватка. Аны үүрэн бараҥҥын кырата үс түөрт ый бастын биир ый иһин бастыньыш буолаҕын элбэҕи үүрдүм. Ол кэлтэн дьарыккын күүстээх дьарыгы хаалыаххын наада Онно биһи арый сыстарбыппыт ити чааһыгар. Ыйаан түөрдэххинэ хаамай били организмҥа охсуулааҕа туох буоларый? Хайдах патологията диэххэ да? Быар бүөр дииллэр. Улаханнык страдайдыр дииллэр. Биһиэхэ туох иһэрдэрэлэр быар тугун таблеткаларын эссенциальный форте диэн ыйааһын үүрэһэт. Ону били уу испэккин бүтэһик икки-үс күҥҥэ олох Күҥҥэ полтора часка чэйэҕин. Онно эм испэт буолаан. Онно чувствуйдуун хана манан манан быарын дуу бүүр дуу маны кырсаканы хайыр кымышты курдук буолааччы. Били туу кэтэһэн бириэмэни көрөҕүн баар бириэмэни ту аҕыйах чаһыгын ааҕан короче биир күн тулуйдум эрэ Яһан буолар, ону яһаммын түһэриэхтээхпин. Аамай куттанарым дьэ ити бүтэһик сылларга яһаммын хайдах эрэ түһэрбит киһи диэн. Тустууну иһин санаабат этим. Аамай куттанарым буолду. Ол ата кэлин санаабытым ыныртык ыарахатар эбиппин. Ыараханнык түһэрэр. Элбэх элбэҕи түһэрэр буоламмын ыарахатар буоллаҕым. Лишний. Яһан түһэриитигэр биирдэ даҕаны Хайаабатам. Тренербин Уйбаан Николаевы подведи гымматаам. Даже били хаста даҕаны турууга суох ыйааһыныҥа туран турдаахпын. Ону барбап. Биэһэн иҥгиран, баттаххан иҥ кыртараҕын. Хата, слава богу, биирдэ даҕаны перевес буолбатаам. Ону куттана куттана тураҕын. Били ыйааһыным хамсаабыт ыйааннар уларыйаабыт буолуо диэҥҥин эмиэ куттан эрэй була это эрэй бэйэни көрөн баран проваллаатаххын ырык була үөҕүллэҕин ба Россия сборнайынан чиэһин көмүскүү сылдьаҕын бан салалтатынан тустар кэммэр биирдэ да подведение матаам Уйбаан көбүөргэ киирээр турдаххына хаамай күүскэ кынаттаабыт тылларын өйдүүгүн дуо Бан наар настройкалы бу. Да, кытаат кыайабыт. Наар эрэнэр этэ миэхэ уосанан. Эрэнэр этэ. Ол иһин наһаа маннык элбэх тыла хаҥарбат этэ. Просто кэлэн били разминка кыттыһар кырдык киириэн иннинэ наар бэйэтин кытта маннык хайыр атахха киттэлээ диир атахха киттэлигин оннук мин турукпун эмиэ билэр бэйэм турукпун эмиэ билэм атахха киттэлэ отбрасывание оҥорто оннук настройкалыыр этэ уонна оттон наар этэр этэ бу киһи манна оҥорор бу киһи бу соперник манна оҥорор ону көрөр наар били разминка киириэм иннинэ ол приемнары көрдөртүүт манна оҥорор маннык бу маннык захваты биэримэ Быатахха атахтыыр үчүгэйдик атаххын бэттүөр туттен оннук этэр. Любой тренер оннук этэр бу. Сопернигин ученигин сопернигин билиэхтээх ба. Кавказка сборга ген сылдьан кэмгитигэр Уйбаан хайааччы дуо? Это били Кавказ спортсменнарын кытта кэпсэтэн, Сашалыын спарриҥҥа тур, дьарыктаан игин диэн. Постоянно оннук гынар этэ Иван Николаевич. Наар күүстээх соперниктары биэрэ сатыыр. Давай, мин турукпун көрө бу. Туох да трамбам хоочу була күүстээхтэри туруортуур. Ону мин аккаастаммат этим. Күүстээхтэр кытта дьарыктанан бииргэ спарриҥҥа тураҥҥын ханнык уровеньга сылдьаргын билэҕин. Наар оннук гынар этэ. Онтон кинилэр өттүлэриттэн төһө көхтөөхтүк эйиэхэ кэлэн спарриҥнааччылары? Аа, мин уже лидер буолбуппун кэннэ миэхэ да түһэллэр этэ, эдэрдэр. Топ паардарынан. Били бастаан бэйэн көрдүү сылдьаан, билигин уже бэйэн көрдүү Иккитинче беске ол сборга как раз Ярыгины кайан барамын Европа сбора боллан. Онно эдэр уоттар кудугап пара Турсултанов олор да миэхэ түһэдлээбиттэрэ. Онно ким схватка о тренердere Маргиев, Осетинна тренердere да мигин ол икки уолу бэлэмнии сылдьаллар бу уже. Уже саҥа цикл хаҕанна ол икки уолу миэхэ бу лидер бу сылдьар бу уолу кытта туһунна миин кытта наар туруораллар этэ. Ону мин олору бир яһаным еще буолан олору тоһуталыыр этим. Бидде вообще бидде схватка хоттобатам спокойно кетилаабытым. Онда кэлин кэлин били Отор Султановтаан кэлин билинэллэр бар кэлин дорообулаһаччылар. Саша ты был очень сильным. Вот Белоруссию поехал, и ты слабым стал. Дестлер. Вот элбэх элбэх товарым бигэ тустубуден вот ты в Белоруссию зачем поехал им дехали. Ты когда в России был вообще очень сильным был дилер. Никому балла не давал. Че спорду эҥэрэ дьоно билбэттэр. Особенно эти сборга киши булааччы. Сборга эдэрдэр кытта. Домно характергын көрдөрөҕүн. Кыртык мөлтөөтүн эрэ эйим бүтэрэллэр онно. Араас кангаллаһыы, хабаркалаһыы, харакканньаһыы онно дьэ баар буолар. Онно дьэ Уйбаан иин баар буолан били эрэллээх кырдьах наар эппиттэһим. Элбэх момент баар этэ. Охсуо сыыһалыын били тренердэр көрөллөр бу. Лидери били тоһутаатааннар эдэр уоттар туохпаардарынан түһэллэр. Эппиттэһэр буолан, ничего себе молодой. Сүнньүө биэттэлиигин, сүнньүө жестко биэттэлиигин, кангарлыгын. Онну кыртакка дьэ тостоллом. Инниин бербэт буоллаат. Ол көбүөргө бу. Көбүөр таһынан эмиэ да. Кэлин Уйбаан бартын ханы бу. Эн олох кимиэхэ да инниин биэрбэтэн сбордарга олох киши ныргата диэтте. Вообще тоһдалааччын диэн ныр киши буолааччы диэн. Уйбаан тураттан бартын свит хаамай кини бастакы свидетель ба. Уолугар эрэллээх мин тренербэр эрэллээх оннук үчүгэй баатыка диэбиппит. Ол иһин билигин кэлин тустан бүппүт бэйэм көлүөнэлэрим наар миин убаастыыллар. Наар киссэн таҥастахпытча ким да тугун слабаһын көрдөбөтөх ол иһин тиийдэхпинэ ардахха убаастыыллар. Уйбааны даҕаны миин даҕаны. Иккиэн наар сбордарга сылдьабыт. Шебатан диэн буолан сылдьыбыккыт Кэллэхпинэ, о, вот они, якуты, приехали көрсөллөр бу. Иккиэн бурга тиийдэхпитинэ. Чөбатык илдьааччыбыт. Үчүгэй да кэмнэр этэ. Били анаатахха анырык үчүгэй да диэппит. Үөрэ-көтө. Уонна туох кэнэбит ЦСКА туох Кубок европейских чемпионов диэн хас эрэ команда маннык клуб клубтар кэлэн кытталлар этэ. Онно эмиэ кайталаабытым. Икки бииргэ баҕалаата. А биир эбит икки бииргэ. Медведькине бу барыта основной медаллар барыта Уйбаан Николаевич салалтатынан дьарыктана сылдьан баттаабытым. Элбэх старт оҥорор эбиккин. Элбэх старт оҥорбут эбиккит оччолорго. Уйбаанныын туох эмит бэйэҕит уопсай традициялаах этигит Оннук оннук улахан өйдөөбөппүн. Убай быраак курдук илдьэбит. Убай быраак курдук илдьэр этибит. Бэйэ-бэйэбиттэн туох да кистэлэҥмит суох. Сүбэ-ама баар буолла любое время Уйбаан Николаевич кэрийэбин. Убай быраак курдук илдьибит. Бэйэтэ оннук киэҥ көрүүлээх, истилээх, хайдылаах киһи этэ. Мудрый. Андакай мудрый. Бу эйиэхэ олоххор Уйбаан ханнык түгэҥҥэ көмөлөспүтүн өйдөөн этиэххин сөбүй? Бэлиэтээн. Ото барытыгар бу бу киһи буолар бар барытыгар көмөлөстөх этим. Киниттэн мин элбэх холобур ылабын. Билиҥҥэ ылабын. Оҕо сылдьан да ылар этим, туста сылдьар да кэммэр ылар этим. Наар кини тугун бардаамды школатын систематын билиҥҥэ кини тугун батыһабын. Кини олоҕун. Кини хайдах сылдьыбытын миэхэ холобур киһи. Ровно не ыйтаары гыммытым. Билигин эйигин холобура кыра эрдэххиттэн кини дьарыктаата. Ото онус кылаастан дии. Уже тэҥҥэ бардахха кини тренерскэй иитиитин эйиэхэ биэрэн, онтон билигин эн эмиэ спортивный функционер буоллаан дии. Бу уорга замынан олороҕун, эмиэ үлэлии сылдьаҕын. Уонна үлэлии сылдьар кэмҥэр о Иван Николаевич маннык гынар этэ, чону мин эмиэ кини билиитинэн, сүбэтинэн эмиэ оннук гынар эбиппин диэн оннук быһаарыныылар баар буолааччылар да үлэҕэр. Бааллар баалла. Үчүгэй элбэх тугу Иван Николаевич биэрдэҕэ дьэ. Элбэх да сүбэ, сүбэ. Кини туохтарын элбэҕи тутуннаҕым. Кини качествотын. Кини үчүгэй качестволарын бардын. Элбэх киһини кытта кини биир тыл булан, кини убаастыыллар этэ ол иһин. Эппит тылыгар толорон. Кыах баарынан чугас дьонугар ииппит, дьарыктаабыт уолаттарыгар туох баарынан көмөлөһөр. Оҕолор төрөппүттэрэ даҕаны убаастыыллар. Бары истэ көрө сылдьаллар. Онон туох диэхпин баҕарабын. Иван Николаевич олох туох киһитэ, фанат киһитэ үлэтигэр, үлэтигэр бэриниилээх. Оннук киһи любой эйгэҕэ оннук киһи таххарбатта. Ол иһин таҕыстаҕына. Уонна мин санаабар бу олохтон барбата этэ сылын хоругун наар хитиэ дьэркэби. Сылын хоругун хитиэ этэ олимпиада медаль аҕалыа этэ диэн мин саныыбын уонна баҕарар да этим. Кини баҕата оннук этэ. Олимпиада медаль аҕалыахтаахпын диэн. Тренер хаамай үрдүкү туга буолла. Баҕа санаата буолла. Олимпиада тиийэн ученигим медаль аҕалар диэн. Онтукатын ити санаата туолбакка барбытыттан мин эмиэ хомойобун. Онон Дьиҥэ баар этэ буоллар биир эмит учение Олимпиада мэлээнин аҕалыа этэ диэн эрэнэр этим. Уже опыт бөҕө тыллаҕын. Хас сыл тренеринэн үлэлээтэ. Почти үйэтин тухары тренер. Армияттан кэлээт да тренеринэн үлэлээтэ. Син биир туохха любой эйгэҕэ тренерскэй эйгэ тем более Үлэлээн-үлэлээҥҥин опыт ылабылаан. Үлэлээн-үлэлээҥҥин опыт ылан-ылаҥҥын эн ол үрдүкү чыпчаалга тиийэҕин. Үчүн курдук. Мин бэйэм санаам оннук. Иван Николаевич саха тустуутун хайдыытыгар төһө улахан кылааты хаалларда дии саныыгын? Улахан буолла. Бу бу үйэҕэ кинилэр оттон улахан результат оҥордохтор ини. Иван Николаевич салаататынан аан дойдуга тиийэ, аан дойдуга тиийэ. Кини главнай диридэҕинэ биһи Германныын аан дойду Герман аан дойду чемпиона буолар, мин үһүс буолабын. Мин икки тыһыынчалаахха эдэрдэргэ аан дойду чемпиона. Барыта кини хаалаттаттан. Кини главнай диридэҕинэ. Онон аан улахан кылааты киллэрбит кини буолар билиҥҥи үйэҕэ. Мин өйбөр баппас ээ. Бу төһөлөөх улахан объем үлэдэ, төһөлөөх сыллар, дьыллар, хонуктар, утуйбат уулар, хас даҕаны тонна көлөһүннэр диэбит курдук да. Уонна билигин кэлэн бэйэҥ хайдах ханыгыный бу дьоҥҥор даҕаны көрдөрөргөр, кэпсииргэр, доҕоттор кэллэхтэринэ эйигин төһө киэн туттаҕыный бу бэйэҥ наҕараадаларгынан, кубоктаргынан? Киэн туттан ба. Элбэх көлөһөн тохпут тугум результатым бу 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 медаллэри ити кубоктарым буолла. Аамай доказательство. Кэлин даҕаны ити оҕолорбор даҕаны көрө сылдьаннар киэн туттуохтара буолуо Кэмсинии суох. Кэмсинии суох. Баҕар атын дьылҕалаах буолуом этэ дуу диэн спортсмен буолбатаан буоллар. Э суох бу. Наоборот үөрэр буоллаам. Бу тустуук буоламмын, тустуунан дьарыктанаммын маннык киһи буолан олорор буоллаҕым. Элбэх үчүгэй миэхэ аҕаллаҕа дьэ. Элбэх үчүгэй. Тустууга анаммыт ананан төрөөбүт киһибин диэн чиэһинэ билинэбин. Кыра эрдэхпиттэн сөбүлүүр этим тустарбын. Маннык хаһан эрэ Өссө оскуолаҕа киирэ иликпинэ пиниин кэлэ сылдьыбыта. Уолун кытта дэриэбинэ ити Маҕараска. Мин буоллаҕа ханна эрэ орбуор иһигэр оонньуу сылдьабын. Онно эмискэ аҕалаам ол кэллэхтэринэ ыҥыра-ыҥыра бу кимий диэн ыйытар баҕаны билбэппин ба. Бу олимпийскай чемпион диир Павел Пинигин Уолун дьаһайдар этэ. Ити Павел Пинигин диэн уоллаах батта. Ми хастыыбыт эми. Ону туһуннарбыттара тустубутунан бардахпытча. Ну өйдөөппүт ким кыайбытын, но Байбал бу бу уол чемпион мира буолуоҕа диэбит үһү. Кэлин аҕам иннэ диэбитэ, онтон Байбал эмиэ өйдүүр эбит. Тустук буолан төрөөбүппүн диэн этэбин. Билиҥҥи тустууктары кэтээн көрөбүн, кыах баарынан сүбэ-ама биэрэбин эдэр уолаттарга. Туохпут буолла? Биһи улахан көбүөргэ туста сылдьыбыт уолаттар эбээһинэспит бу эдэр ыччакка көмөлөһөр, тустууну сайыннарар. Онно билигин ол чааһыгар күүскэ. Ханаабытын биэрэн туран үлэлээбит. Уйбаан аатын үйэтитиигэ туох хамсаныылары оҥоро сылдьаҕытый бэйэҕит тус ааккытыттан? Кини аатынан мин бэйэм санаамда. То бары даҕаны кини чугас дьоно турнир ыытыахха наада диибин. Кини аатынан сыл аайы. Кини аатынан манна бу зал барбы бу училище үлэлээбитэ ыраатта хас почти үйэтин аҥара барыта манна барыннаҕа дебатта. Доска почета баар буолуохтаах, кинигэ таххыахтаах, бу документальный киинэ оҥороргут наһаа үчүгэй, мин үөрбүтүм аҕай. Оннуттан бары туохха хайысхаҕа кинини үйэтитиигэ бары хайысхаҕа мен бэлэммин поддержкалыырга. Главное ол мин үөрүннэн. Алла Алексеевна мин диэм аттыгар көрбүтүм олорор. Наар билсэбит. Бултаан кэллэхпин наар бултаан бэссэбит. Оннук этэ Уйбаан Николаевич барыгар. Ким эрэ эрдэ бултаабыла бултуттан бэссээр. Оннук традициялаахпыт. Ити бар эбит традиция. Ити бар эбит. Оттон бэйэ-бэйэбитин күлүөҥ хаһыытаһан кэпсэтэр. Ха кэллин да хайдах арыттын Байана биэрдэ да диэбит курдук. Оо, дьэ молодец, уолум бэккэ сылдьыбыт. Бииргэ иһин бултаан турардаахпыт, хаҥа били улахан дьоҥҥо таххарбар. Айыккатын сөбүлүүр. Бу именно ытынан бултааһыны адьака сөбүлүүр этэ. Мин эмиэ кини курдук ытынан бултааһыны сөбүлүүбүн. Туохпут элбэх, биир сөбүлүүр туохпут идэбит. Дьарык дьарыкпыт дии. Дьарыкпыт. Билигин туристаргын көрдөххө, Роман тугар туха көмөлөһө дьаам быһылаах дии. Аа, мин билин туохха үлэлиибин де. Училище Олимпийскай резерва. Онно үөрэммитим, оннуттан туохпун карьерабын хаҕалаатаҕым де. Дьиэм курдук бала бэйэм. Спорт хайдарыгар, Хакария спорт хайдарыгар биир основной база ыппа. Замына үлэлээн этте болдум. Үчүгэй. Үлэбин астынабын. Сыл аайы ити бу сотору уже күрэхтэһии буолар. Сыл аайы Роман Михайлович туһунан Дмитриев аатынан күрэхтэһиини ыытабыт. Бу сотору эмиэ буолар. Уже 11 төгүл буолар. Үчүгэй турнир эдэрдэргэ туһалаах турнир. Биһи эдэр ыччаппытыгар ол күрэхтэһииттэн именно кынаттанан улахан көбүөргэ айанныахтарын сөп. Эдэр тустууктар, эдэр тренердэр эн бу биэриини көрүөхтэрэ дии. Олорго эн Уйбаан аатыттан ханнык хаамай күүстээх сүбэтин этиэн этэй? Оттон бастакы уочарат Уйбаан үчүгэй качестволара именно тренерскэй үлэҕэ үлэтигэр бэриниилээх фанат. Билиҥҥи эдэр тренердэр киниттэн элбэҕи элбэх опыт ылбыт буолуохтаахтар. Бэйэлэрэ да кэпсээччилэр, эдэр тренердэр. Уйбаантан опыт ылабыт. Бэрээдэктээх. Оннук же дьарыктыыр оҕолору оннук же көстүөхтээх. Авторитетын онон көрдөрүөхтээх. Иван Николаевичтан тугу дьон өйдүөхтээх, өйдүү саныһыдьахтаах дии саныгыный? Онтон ити эппитим курдук бу үлэтигэр бэриниилээх саха норуотугар бу Саха оскуолата, тустууга оскуолата кини үлэлиир кэмигэр күүстээх результаты көрдөрбүтэ диэн саныахтарын наада. Именно кини салалтатынан били сборнай көрдөрүүлэрэ таһыччы этэ, аан дойдуга тиийэ. Уонна киһи быһыытынан көнө майгылаах, улахан билиилээх, улахан уровеннаах тренер диэн дьон-сэргэ өйдөһөн сылдьыахтаах. Сахалар биир Декоркин кэнтэн киэн туттар, тарбахха баттанар улахан тренер курдук аныылларыгар мин баҕарабын. Сахалары аҕа тустуутун аатырдыбыт киһи буолла. Бэйэм даҕаны оннук наар дьоҥҥо кэпсиибин ыйыттахтарына Уйбаан хайдах курдук киһи этэ диэтэхтэр. Кини онно ол качество барытыгар эппиэттэһэр киһи. Киһи үөрэ-көтө киэн туттардыы кэпсиир киһитэ Иван Николаевич. Онон мин алдьархай түмүкпэр ити этэбин. Киниэхэ именно бу үрдүк айыылар киниэхэ бу биһиги көрсүннэрин олоҕум оттон бу тустуу олоҕум тустууга дьарыктаммыт, тустуунан результат көрдөрбүт кэмнэрим именно Иван Николаевиһы кытта барыта аастаҕа. Онтон мин Дьахайкэн туттаммын, үөрэбин.